Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май Раҫҫейри Япони посольствине ҫитнӗ. Кунта вӑл Хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗн 125-мӗш императорӗ Акихито ҫуралнӑранпа 79 ҫул ҫитнине халалланӑ уява хутшӑнчӗ. Официаллӑ мероприятие уҫнӑ май Япони элчи Тикахито Харада Хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗпе Раҫҫей хушшинчи хутшӑну ҫулсерен ҫирӗпленсе пынине палӑртрӗ. Аса илтеретӗп, Японипе Чӑваш Ен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме икӗ ҫул каялла калаҫса татӑлнӑ. Ун чухне аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисем хушшинчи хутшӑнӑва ҫирӗплетме палӑртнӑ.